nih, gue mau bikin buat dia dan isinya guys. Ini ada buah-buahannya, nanti kita cuci juga, terus kita pecahin. Oke guys, nah udah jadi nih guys ya. Oke. Tuh mantep bebek-bebeknya guys ya. Bebek-bebek kemakmuran ya, kesembuhan atas radang tenggorokan gue karena gue kehujanan cuaca tak mendukung. Kita masukin jamurnya. Ulala. Ini buat meredakan batuk karena Oma kan batuk, panas dalam. Iya. Zaman sekarang tuh ya mah udah gampang mah. Nih sendoknya. Ya. Ini sendoknya yang ini. Sendok sayur belum kasih. Ini sendoknya mapan jadi. Nah, zaman sekarang tuh ya udah ada packaging gini mah, isinya udah lengkap banget dari si Ciapo. Jadi kan tinggal cemplung-cemplung nggak mikir lagi ya. Iya, kalau zaman dulu kan mesti cari kan sendiri-sendiri kan, Mikir, ya. mikir carinya di mana, Apa ya? di mana. Apa ya? Iya. Sekarang udah gampang, tinggal cus ke Ciapo. Kayak gue nyetok banyak. Cobain dong, Mas. Pas Om. Tunggu panas tuh. Iya, Enak. apa dalam ludah kesian deh. Ya. Hmm. Ini bisa buat bocah nggak anak kecil? Bisa. Oh, Bisa. bagus dong. Tapi gue masih bocah.